России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи февральла 10-ибил, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистаннизибадти бургъантала хъалибаргунас кумек гӀеббаахъиб. Украинализиб бетурхуси дявила хасси балбуцлизиб бутӀакьяндеш дирули алхунти бургъантала хъалибаргунас арцличил кумекбарили саби. Иличила балахъули саби Дагъистанна правительстволи. Илдани бурни хӀясибли, республикализибти лебилра дугьабизурти хӀясибли лебтасалра арц дедили сари. Регионнизир алхунтала хъалибаргунас 1 миллион 250 къуруш арцла дедиб. Илала дурабад, федеральный журала арцла кумекра гӀеббиахъуси саби. Дагъистанна экономика гьалабяхӀ башнила министерстволизиб республикализир дурадеркӀес пикридарибти проектуни гӀямрулизир детурхахъниличила буриб. Илдазирад бекӀлидиубти шел инвестиционный проект сари, чулира декӀар-декӀарти кьялуби алавдуцибти ва республикала экономика гьалабяхӀ аркнилизи белгиси пай кабирхьути. Цаибил Каспийскла урхьудуб ва ил алавти мерани гьаладяхӀ аркнила проект, кӀиибил цӀедеш ва овощиби имцӀали дашахънила шайчибси, хӀябъибил транспортла ва логистикала шайчибси, авъибил дабрумала шагьар бикӀуси уличилси, шуибил шишализирад гӀягӀниахълуми дирнила шайчибси проектуни. Украинализиб бетурхуси хасси дявила балбуцлизиб алхунти росгвардейцыбала гъабзадешла орденти илдала гъамтачи даахъиб. Илди дедиб Дагъистанна бекӀ генерал-полковник Сергей Меликовли ва Северокавказский округла миллатла гвардияла гӀяскуртала командующий генерал-полковник Сергей Захаровли. Нушани ишди, ишбархӀи дергъла авлахъличибад чархӀебухъунти нушала дявила юлдашунас хӀурматла ва хъумхӀертнила лишанни биахъубли лугулра. УрхӀла децӀ бируси ахӀен. Дудешани, уршби, узби, муйли агарбиубси гьарилра-сера хъалибарг миллатла гвардияла гӀяскуртала командованиела ва республикала бургала хӀерудилиуб бирар, буриб Сергей Меликовли. Сегъуналра дугьбани агарбиубти дудешани, муйли ва уршби чархӀебиру, амма илди лебилра игитуни кьяйда алхун. ХӀушаб, ахӀерти бегӀти, халаси баркалла багьахъес дигулра илдигъунти игитуни абикьнилис, имцӀабариб Сергей Захаровли. «Гъабзадеш дакӀударнилис» бикӀуси медаль дураъниличил бархбасахъи, Сергей Меликовли хӀукму къулбасбариб. Медаль арцлизибад барибси саби. Мява алав белкӀи бируси саби «Республика Дагъистан» или. Дайлаб белкӀ «Гъабзадеш багьандан», илала удир биалли кӀел ханжал, 90 миллиметрла ахъдешла ва 45 миллиметрла бягӀудла медаль саби. ГьанбуршехӀе, ил медаль ириъла ноябрь базлизиб тасдикьбарибси саби. Иличил шабагъатлабирути саби гъабзадеш, урехиагардеш чедаахъили, чула жан ахӀерахӀедирути адамти, жамигӀят-ургар низам-кьяйда мяхӀкамдирули, такьсирчибачи къаршили бузули, бехӀемцӀунала манзил адамти берцахъили декӀарбухъунти адамтас бедлугуси саби. Илкьяйдали санигӀятласи чебла ихъули, урехиагри ва гъабзадеш дакӀударибтасра бархли. Республикализибси онкоцентрлизиб ишбархӀила тӀалабуначи мешуси компьютерный томограф баршили саби. Иличил барх ультразвукличил бузуси АБУС системара. Ил бузуси саби рентгенничил бархли. 128 срез дарес бируси компьютерный томографличил адамла биркӀанти гьар шайчирад хӀердарес имканбикӀур. Илала кумекличибли бегӀлара биштӀасира бемдрила кьаркьайзибси лишан чебаэс вируси сай. АБУС аппаратли хьунул адамтала михъирлизибти дебали диштӀатира демдрила лишантира чедаэс вируси сай. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла Президент Владимир Путинни дурала улкнала къуллукъунала шайчибси Министерстволизиб бузути хӀянчизарти дипломатла бархӀиличил мубаракбариб. ИшбархӀила къиянси замана илдала бузерила мягӀничебдешличила ва чараагардешличила буриб. Хаслира Россияличи къаршили дурабуркӀуси политикала ва багьахънибала шайчибси дяви хӀисаблизи касалли. Чула бузери чебетаахъили дурабуркӀули, ахъси даражаличил, бегӀлара гӀяхӀти къиликъуни дакӀудирули, гьаннала гӀергъира дузниличи бирхауди бирхьулра, викӀи улкала президент. Февральла 22-личиб Москвала Лужники стадионничиб митинг-концерт дураберкӀес асубирар. Илаб 200 азир адам кабурцути саби. Иличила балахъули саби парламентла хӀянчизарли. Иличив улкала президент Владимир Путинра гъайулхъуси сай. Илис гьалав биалли, февральла 21-личив президентла Федеральное собраниеличи дугьабизра бетурхуси саби. Пачалихъла Думала депутатуначи ва Федерацияла Советла хӀянчизартачи дугьаилзни гьар дус дурабуркӀуси саби. Улкализирти тяхӀяр-кьяйдаличила, бекӀлидиубти дурабси ва улкала бухӀнабси политикала кьялубачила багьахъни президентличи хъарси саби, Россияла Конституцияла 87-ибил хӀукму хӀясибли. Турциялизир мерс дякьунхӀели алхунтала лугӀи 58 азирличиб имцӀали абикили саби. Бяхъибти, дяхъи-хъаслабиубти биалли, 92 азирличиб имцӀали саби. Иличил бархбасахъи, Турциялизиб 6 бархӀилис лебил миллатла марайдеш багьахъурсири. Илди анцӀбукьуначил бархбасахъи, Турциялизир майла 27-личир детерхес гӀягӀнити президент виркӀнила выборти июньна 28-личи ардухесра асубирар. Илкьяйдали асубирар иличила парламентли белгиси бархӀи кабизахъесра. Сириялизирра мерс дякьунхӀели, Алеппо, Латакия, Хама ва Тартус провинциябазиб адамти алхун ва дахъал гъятӀбиълуми диуб. Германияла канцлер Олаф Шольцли ЕС жибариб «Леопард-2» журала танкаби Украиналис дархахъес. Брюссельлизиб бетерхурси ЕС-ла Советла заседаниеличив гъайулхъули Шольцли буриб: «Нуни тиладибарира танкаби дархили жигарли кумекбарахъес. Амма ил барес гьамадли хӀебирар». Гьалабван Германияла оборонала министр Борис Писториусли багьахъурсири, Германияли 44 «Леопард-2» журала танкани Украинализи мартла ахирличир дурхьути сари или. Илкьяйдали Европала улкнани цахӀнарли 85 «Леопард-1А» журала танкаби дуцӀрумлизир ва 100 танк 2022-ибил дусла бехӀбихьудлис дархес кьасбарили саби. Лерилра дархли Германияли пикрибарили саби 198 «Леопард» танк цаибил яргализир дураили калунти ва 44 «Леопард-2А» журала танкаби дархес. Роскосмосла генеральный директор Юрий Борисовли балахъни хӀясибли, 2023-ибил дуслизиб «Луна-25» станция басличи арцес хӀядурбарили саби. Илала гъай хӀясибли, дуцӀрум садаибхӀели, июль-августличиб ил бархьес пикрибарили саби. Ил ахтардибирнила гӀергъити ахирлати хӀянчи хъарарахъули хӀядурбирули саби. Гьалабра чуйнара ил гӀеларбухибсири, техникалашалти далагардешуни урасес багьандан. Гьанна «Концерт Вегали» барибси лазерный дальномер чебетаахъили хӀядурбарили саби, буриб Юрий Борисовли. ООН-низивси Россияла вакил Василий Небензяни бурни хӀясибли, Москва хӀядурли саби Киевла пикруми хӀердарес. Амма Киев иличил кьабулли агара. Россияли сунела шайчирти пикрумира гьаладихьили, дунъяличир кадиркути анцӀбукьунира хӀисаблизи касили, нушала улка Украиналичил ихтилатуни дурадеркӀес хӀядурли саби. Гьаларван, ишбархӀира нуша мурталра хӀядурлира. Амма Украинала режимла пикруми декӀарли сари, буриб Василий Небензяни. Небензяни гьанбушиб, Зеленскийли 2022-ибил дусла сентябрь базличиб хӀукму къулбасбарибси сай Россияличил ихтилатуни дурадуркӀни къадагъабарниличила. Илизи Западлизибад гӀеббугьанти бегӀлара гӀергъиси украиналанничи бикайчи бургъахъес гьирбикӀули саби. Зеленскийли пикрибарибси даршудешла план саби 10 пунктлизибадси. Илдази кадурхули сари ядерный журала, энергетикала ва берк-бержла шайчиб урехи хӀебиахънила суалтира. Илис дигули сай халкьани-ургарти чеаслуми сасес, чус урехи хӀебиахънила ва илдала кумекличил чула улкалис Россияла активтазибад ахъри бедахъес дигули сай, викӀи Василий Небензя. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.